Sal kolok romwi silai patham twiwi choba khlaimani yagulo hapang bai manthai sokthai sep kaham rwnani kok khalai tong kwchangni lamao kiphilwi phaimani tabukni TUIRPC ni adongrok. Tong kwchangni lamao kiphilwi phaimani ulobo jai khe sanmung supungjakyani bai wairiwi laharo ongkhorwi choba khlaibo manthai manani hachaljak. Haini bai borokni sanmungrokno jai khe dati dodro mokol kaina wngthung hwnwi sangrong salo Republican Party of India tei TUIRPC ni kwthajak lowajimung bai kaisa nangkukmani koklam panda songchajakha. Pandao TUIRPC ni tangphangrokno karwibo Republican Party of India ni juda juda tangphang adongrok khobwi mothani adongrok manjakha. Koksa pandani yagulo TUIRPC ni 43 ni slaibo kwbang juda juda sanmungrokno twiwi kaisa lahar himbotorni bisingtwi salthang hangkorphani thani sanmung bwlai rwlaikha. Yagulo sanmung bwlai rwmani twiwi kokthum bwskango kok narwkha Republican Party of India ni Working President borom gwnang Ananto Debbarma. DM West ni thani o Mukhyamantri ni uddesho chwng tabuk jointly Republican Party of India, TUIRPC jointly miliwi nai chwng tabuk memorandum no thang tongo. Chini prai 43 ta dabi, a dabi rokni bisingo tongo chwngno likhito Republican Party of India Ramdas Athawale bo chini 43 ta dabi no gosiwi nakha ebong aboni bade bo TTADC o direct funding, Kokborok Roman script bai chaluma khlainai, tai Greater Tipraland, tai hingke Inner Line Permit ADC o, bo oboni bagwi nai, bo sak sak gosiwi nakha, ang o dabi no fulfill khlainai, ang tini chini o returnees rokni bisingtwi, tai Tripura Republican Party of ni dabi rokno bo Delhi o Lok Sabha o bo tisanai hinwi saka, tai hingka khe Home Minister ni chairman bai, jemon 1971 sonni bideshi bitoron ebong ADC delimitation ebong direct funding, tai hingka khe jomi pherot, tai kwbangma ADC o police force, oborok tabukbo implement wngya kho. Aborokno implement khlaina bagwi nai, bo central government bai salaina bagwi bo gosi nakha. Tai chwngno koi kha, chwng bai jointly khlai di, tabuk kuno kok ta sadi norok, jointly khlai di, chwng tabuk jointly khlai tongo. Chwng 27 tarikh o Delhi o thanai, tei kaisa kok, belai kheno chwng tini kwlaio, chwng 27 tarikh o, 25 tarikh o chwng lamrwnai oro o, chwng Supreme Court o TNV ni Bijoy Rangkhol, chini NLFT ni Ananto Debbarma tai Daniel, tai NLFT KMK, Montu Koloi, ATTF Lalit Debbarma, Binoy Debbarma, chwng Delhi o Supreme Court ni uddeshe chwng case rwna bagwi nai chwng thangnai, chwng ar thangwi nai, chwng tabuk file khlainai. 32 bochor pore tabuk bo hoini. 32 bochor pore o ekhono amader je shanti chukti gulo bastobayon hoini, tar jonnoi amra Supreme Court e jacchi. Joto block ni tongo, chwng tamo tini seminar ba, abo tini chikon ba. 25 tarikhe amader eikhane birat ekta gathering hobe, gathering er pore amra Delhi te uddeshe rowna dibo. Tabuk manani mung kokya, tini Republican Party oro jara chini general tongnai rok, wanjwi bwsa rok, tai kok Hindi sanai rok, tai Delhi ni minister, bo gosika, gosiwi nai, bo monitoring committee chongwi nai, Delhi o Home Minister ni kok khlainai hinwi chwng gosika. Aboni bagwi no kok kotor kotor sai lab kwrwi samung bai se borok sinijago. Belai kheno hambai. আমরা আজকে আরপিআই এবং টিইউআইআরপিসি জয়েন্টলি আমরা মুভমেন্ট করতে যাচ্ছি। এখন আমরা ওয়েস্ট ডিএম এর কাছে আমরা ডেপুটেশন যাচ্ছি। আমাদের টিইউআইআরপিসির 43টা দাবি এবং আরপিআই এর দাবি, এইগুলো মিলে আমরা প্রায় 43-44টা দাবি মিলে আমরা আজকে ডিএম এর কাছে ডেপুটেশন দিতে যাচ্ছি এবং আমাদের আরম্ভ হয়ে গেছে। তার জন্যই আপনাদেরকে আমাদের বিরাট ধন্যবাদ। আমরা এখন আমাদের দাবিগুলো ডিএম এর কাছে আমরা তুলে ধরবো আর কি। আপনার কোন সংগঠন থেকে? আমরা টিইউআইআরপিসি এবং RPI, Republican Party of India, Indigenous People, Returnees People of Tripura. মুখ্য দাবিটা কি আপনার? মুখ্য বিষয়? আমাদের মুখ্য দাবি হচ্ছে আমরা টিইউআইআরপিসি যে আমরা 1988 এবং 2004-এ আমরা ইন্ডিয়া গভর্নমেন্ট, ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট এবং আমাদের যে রিটার্নিসের সঙ্গে যে চুক্তি হয়েছিল, এইগুলো এখনো পূরণ হয় নাই। ওইগুলোকে বাস্তবায়ন করার জন্যই আমরা ইন্ডিয়া গভর্নমেন্টের কাছে এবং আমাদের মাননীয় চিফ মিনিস্টারের উদ্দেশ্যে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম দিতে যাচ্ছি। আমরা যদি আমাদের মেমোরেন্ডাম সঠিকভাবে মূল্যায়ন না হয়, আমরা প্রথমে আটটা ডিস্ট্রিক্টে দেব এরপরে বিধানসভা, ওই সেক্রেটারি আমরা অভিযান করব। এরপরে যদি আমাদের দাবি না মানা হয়, আমরা রাস্তা রোকো করব, অল ত্রিপুরা বন্ধ করে দেব। পরিচয়, আমি অনন্ত দেববর্মা, এখন জয়েন্ট মুভমেন্টের ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট এবং এনএলএফটি অনন্ত দেববর্মা।